Awe nos a splica un tiki di e dificultadnan of e necesidadnan cu fundacion ta encontrando. Nos a splica tambe cua ta e pilar di servicionan cu nos ta provee den comunidad. Manera mi a bisa, e challengesnan y cua ta nos plan como fundacion pa por adresa e challengesnan, e retonan ey den comunidad. Mi ta kere ta un reunion bastante interesante. Nos a logra trece dilanti tur loke ta pasando den comunidad y nos ta spera cu nos lo por colabora cu e gobierno nobo. E situacion di violencia, manera den cualkier parti di mundo, na Aruba tambe ta presente. Ya e fundacion mes, e reto di fondo ta uno grandi, ya cu nos ta conta cu un cas di refugio y mantene esaki ta hopi costly, ta hopi costo. Pero, sin embargo, nos semper ta purba di ta creativo y buscando manera pa conecta tambe cu e comunidad, pasobra no solamente interno, dus como e shelter, pero tambe reaching out, dus yega na e comunidad ta hopi importante, no? Pa trece awareness, traha prevencion, dus esey ta cos cu nos ta mirando awor aki, dus nos ta buscando tambe e partnership pa nos logra yega na mas hende, pa hende conoce nos servicio y nos por no solamente traha parti di respuesta, pero tambe manera bisa parti di prevencion. Awor aki nos team ta relativamente chikito, tin dos trahado social, dos caseworker, mi persona como program manager, nos tin directora cu ta acompaña nos tambe y nos tin un team di cuater shelter medewerkers. Esey ta net, ban bisa, cu ta run specificamente e daily operation, pero nos ta hopi limita. Nos mes tin cu bisti diferente petnan, nos kier amplia. Nos tin riba, si mi por bisa, ongeveer un 5 o 6 persona extra pa cuminsa. E ta mustra manera cu ta asina, e formadornan ta mustra hopi interes den e tematica aki y comprende e situacion cu nos ta bibando actualmente. Mustrando tambe nos plan strategico, mi kier nos ta spera cu nos por convence tambe di cu e fundacion kier hib'e di un manera super responsabel y nos kier hiba e fundacion pa ta un fundacion sostenibel financieramente tambe, no? Dus mi kier cu e plannan ey cu nos tin, cu nos plan strategico, mi kier ta duna nan confiansa tambe pa inverti den fundacion.